Kleeschen hei. Jo, ech si grad an deene grousse Preparatioune fir den Owend vum fënneften op de sechsten Dezember. Mee ech hunn leider meng Dämper verluer, se si mer aus dem Himmel gefall an den Atlanteschen Ozean. Do hunn ech misse bei den Änder kommen, dee léint mer eng Dämp, déi heien, eng Dani-Box mat engem Flashy Vapor V4 drop an huet mer och lo Inavera Sesam dragemaat, dat schmaacht gutt, ech huelen e Strapp. Ech bréngen all deene brave Kanner Geschenker, mee et sinn der och verschiddener, déi eng Rutt verdéngt hunn. Ech soe lo keng Nimm, dir kënnt iech warscheinlech denken, ween eng kritt. Jo, wat ech iech och nach urode wëll, ass, Stellt dem Houseker net eng Drëpp dohinner, éischtens sëfft e mer souwisou schonn ze vill, Mee zweetens, stellt em eng Dämp dohinner, well e geet mer sou lues op d'Nerven mat senge ruppegen Zigarilloen, déi en ëmmer fëmmt. E sténkt mer ganz budvoll. Ech hätt gär den Himmel voller wäisser Wolleke vu menger Dämp an eben dann och dem Houseker senger, an net donkel Wolleken, déi duerch d'Zigarilloe vum Houseker entstinn. Jo. Dann um Schluss wëll ech nach soen, dat den Änder ëmmer Recht huet mat deem Saz, Et muss méi gedämpt ginn. Schéckt Iech!